Hi guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku bakal buat my animal squishy collection. Kalau kalian penasaran, langsung aja kita ke videonya. Jadi untuk squishy pertama, aku punya mini panda ban. Aku fokusin dulu ya. Ini panda. Next, aku punya squishy Hello Kitty pancake. Hello Kitty pancake-nya, dia itu kucingnya, hewannya kucing. Dia hard banget. Ini aku ada sinar, ada flash. Next, aku punya squishy duck. Ini bebek hewan. Yes. Next, aku ada squishy ini unicorn. Dia kuda hewannya. Next, aku ada squishy dolphin. Ini dolphin. Ini squishy anjing laut. Itu mukanya. Nah, kalau nggak fokus. Next ada squishy ini bread. Ini hewannya bear, beruang. Next, aku ada squishy ini. Hewannya galaksi, ini sheep, domba. Dan yang terakhir, aku punya squishy pets yang lalak. Ini yang harimau, hewannya harimau ya. Ini slow rising. Telinganya Oke guys, segitu dulu dari video aku. Jangan lupa untuk di like, di komen, dan di subscribe. Kalian request ya, aku buat video apa lagi. Oke? Thank for watching. Bye. Say enjoy.